بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, вакъфу абураб жоялда тӀад бетӀергьанлъи хьил букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, жиндие вакъфу абурав чиясе букӀунин абун, жив вихьизе гьавурав, ай баян гьавурав, мутӀлакъаб къагӀидалда вакъфу абун букӀа, яги вакъфу абураб жоялда тӀад дуца хайир тӀалаб гьабе абун, гьединан вакъфу абун букӀа, гьесие букӀунин абун, гъолде тӀаде бачӀараб доход, ай вакъфуялде тӀаде бачӀарал пайдаби гъосие рукӀунин абун, гӀакаялде тӀаде бачӀараб рахь букӀа, тӀаде бачӀараб тӀинчӀ букӀа, вакъфу гьабун хадусан, гъойтӀалъул пихъ букӀа, гӀаркьел букӀа, жиб къотӀун гӀадат бихьараб, яги шартӀ абун букӀа жиндие гьеб къотӀизе абун, гъоб къотӀиялдалъун гъойтӀ хвеялдеги рачунел гьечӀонани, цинги гъов жиндие вакъфу абурав чияс гъол тӀаде рачӀарал пайдабазда бетӀергьанас гӀадинан хӀалтӀи гьабилин абун, вакъфу абулев чияс лъураб шартӀалде данде ккунгутӀи гьабичӀебгӀан заманаялъ. Гьединго нехеца цӀалана, бегьуларин абун вакъфу абурай гъаравашалда жимагӀ гьабизе, вакъфу абурав чияс букӀа, жиндие вакъфу абурав чияс букӀа, щегорехи гъол кӀиязулго гъой гъаравашалда тӀад бетӀергьанлъи букӀунгутӀиялъе гӀоло, гъоз гъолда жимагӀ гьабунани кӀиясдаго хӀад кьабулин абун, гъой вакъфу абурай гъараваш дибирас росасеги кьелин абун, жиндие вакъфу абурав чиясул изнуялдалъун, цогидав чиясе, ай вакъфу абурав чиясеги горей, гьединго жиндие вакъфу гьабурай чиясеги горей. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: واعلم أن الملك في رقبة الموقوف على معين أو جهة ينتقل إلى الله تعالى، أي ينفك عن اختصاص الآدميين. Дуда лъайин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, жиб вакъфу абураб жоялда тӀад бетӀергьанлъи гьаби гьеб букӀунин абун, жиб вакъфу абун бугонани цо хасав чиясе абун яги цо рахъалде абун жиб вакъфу абун бугонани, мискинзабазе абун яги факъирзабазе абун, гьединан цо рахъалде жиб вакъфу абун бугонани, гьелъие бетӀергьанлъи гьаби Аллагьасде жиб унел абун, ай, гӀадамазда хаслъиялдаса гьагъаб вакъфу абураб жоялъул бетӀергьанлъи гьаби бичун кколин абун, ай, цониги инсанасул бетӀергьанаб жо гъоб букӀиналдаса бичун кколела, бахъун кколела, Аллагьасде унела доб. فلو شغل المسجد بأمتعة وجبت الأجرة له فتصرف لمصالحه على الأوجه. Цинги ила, машкӀид жиб машгъул гьабунани, цӀезабунани, цо чияс жиндир къайи-цӀаялдалъун мисалалъе босун, гьесда тӀалъулела гьеб машкӀидалъе жинца мухь кьезе гъоб къайи-цӀа гъолда жаниб хеялдалъун. Цинги гъоб мухь жиб буссине гьабулела машкӀидалъул маслахӀатазде, бергьинабураб рагӀиялда рекъон гьединан гъоб къайи-цӀа гъоба жаниб хеялдалъун, цӀезабиялдалъун машкӀид гъосда тӀалъулела мухь кьезе, цинги гъоб буссине гьабулела гъоб мухь машкӀидалъул маслахӀатазде бергьинабураб рагӀиялда рекъон. فائدة: ومن سبق إلى محل من مسجد لإقراء قرآن أو حديث أو علم شرعي. Пайда бугеб бакӀ бугела гьабин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Щив чи вугонигийила, жив цо бакӀалде цеве ккун машкӀидалдасан, машкӀидалъуб бугеб цо бакӀалде жив цеве ккун щив чи вугониги, Къуръан цӀализе букӀа гъоб, яги хӀадис цӀализе букӀа гъоб, яги ШаргӀияб гӀелму цӀализе букӀа гъоб гьединан цевеккун щив чи вугонигийила. أو آلة له أو لتعلم ما ذكر أو كسماع درس بين يدي مدرس وفارقه ليعود إليه ولم تطل مفارقته بحيث انقطع عنه الألفة. Яги гъов жив цеве ккани машкӀидалъул цо бакӀалде, гъоб шаргӀияб гӀелмуялъе алат цӀализе, ай грамматика цӀализе, яги нехеца рехсараб жо лъазабизе, Къуръан лъазабизе, хӀадис лъазабизе, яги шаргӀияб гӀелму лъазабизе, жив цевеккун щив чи вугониги, яги дарсихъ гӀенеккиялда рехьон мугӀалимасда цеве, гьединан цо бакӀалда цевеккун щив чи вугониги, цинги жив гьагъа бакӀалдаса, гьагъав гӀодокӀинги гӀодокӀун, гъо бакӀалдаса ватӀалъун, жив тӀаде вуссиналъе гӀоло, тӀаде вуссине абун гъо бакӀалдаса гъо ватӀалъананани ананани, гъосул гъо бакӀалдаса ватӀалъи халалъунги ккечӀонани гьеб куцалда, гъосул ракӀгъей гъо бакӀалдаса къотӀун кколеб куцалда, гъов жив вахъараб бакӀалда тӀаде вуссине абун гъо бакӀалдаса ватӀалъараб мехалъ, гьеб ватӀалъиги гъосул халалъун ккечӀонанани, гьелъул щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. فحقه باق لأن له غرضا في ملازمة ذلك الموضع ليألفه الناس. Гьагъадинан жив машкӀидалъул цо бакӀалде цеве ккарав чи, жив цинги гъове тӀаде вуссине абун гъов бакӀалдаса ватӀалъарав нахъе арав, халалъунги жиндир гъо бакӀалдаса ватӀалъиги ккечӀев, гьелев чиясул хӀакъ жиги гъо бакӀалда нахъе хутӀун букӀунела, щегорехи гъосул цель, мурад гъодинан гъо бакӀалда тӀадчӀей гьаби букӀиналъе гӀоло гӀадамал гъодинан гъо бакӀалда руинхизе букӀине. Гьелъие гӀоло гъосул хӀакъ жив гӀодов чӀун вукӀараб бакӀалда, машкӀидалъул цо бакӀалда, гьеб бакӀалда хурхараб букӀунила. Гъов вахъун анин абун, гъосул хӀакъ гъолдаса унарила, жиги нахъе хутӀун букӀунила, щегорехи гъосул мурад бугела, гъо бакӀалда жинца тӀадчӀей гьабиялъулъ бугела гъосул мурад гӀадамал гъо бакӀалда руунхизе букӀине. وقيل يبطل حقه بقيامه وأطالوا في ترجيحه نقلا ومعنى. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, гъодинан цо бакӀалда цевеги ккун машкӀидалъул, гъо бакӀалдаса гъов вахъанани, гьагъасул хӀакъ гьагъа бакӀалдаса холин абун. Гьеб цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абурал гӀалимзабаца халат гьабун, кӀалъай гьабунила, гьединан гъосул хӀакъ холин абураб рагӀи бергьинабиялъулъ, накълу гьабиялъул рахъалъанги, ай гӀалимзабазасан бициялъул рахъалъанги, гьединго магӀнаялъул рахъалъанги, гьединан гъосул хӀакъ батӀуллъулин, холин абун бергьинабиялъулъ халат гьабун, калам кӀалъай гьабунила гӀалимзабаца. أو للصلاة ولو قبل دخول وقتها أو قراءة أو ذكر وفارقه بعذر كقضاء حاجة وإجابة داع فحقه باق. Яги цо чи машкӀидалъул цо бакӀалде цеве кканани как базе абун, какил гӀуж щвелалда цебе бугонанигицин, цо чи машкӀидалъул цо бакӀалде цеве ккананани как базе, яги Къуръан цӀализе, яги зикру бачине, Аллагь рехсезе, цинги гӀузруялъе гӀоло гъов гъо бакӀалдаса ватӀалъани, мисалалъе босун, хӀажат тӀобазе вахъана, яги гъов ахӀун ана, гъов ахӀарав чиясе жаваб гьабизе вахъине ккана, цингийила гьагъав чиясул гьагъа бакӀалда букӀунеб хӀакъ нахъе хутӀун букӀунила. Жеги гъосул бакӀал кколела гъоб, гъолда хурхараб хӀакъ гъосие нахъе хутӀун букӀунила. ولو صبيا في الصف الأول في تلك الصلاة. Гъов, жив машкӀидалда как базе абун цеве ккарав чи гьитӀинав вас вугонанигицин, тӀоцебесеб мухъилъ жив цеве ккананани гьагъав гьитӀинав вас, гьагъасул хӀакъ жеги нахъе хутӀун букӀунела гӀузруялдалъун гъов гъо бакӀалдаса ватӀалъанигицин. Гьагъаб как балеб бакӀалда гьагъаб тӀоцебесеб мухъилъ гьагъав гьитӀинав васасул хӀакъ жеги нахъе хутӀун букӀунила. وإن لم يترك رداءه فيه, гъов как базе абун, яги Къуръан цӀализе абун, яги зикру бачине абун, жив цеве ккарав чи машкӀидалъул цо бакӀалде, цинги жив гӀузруялдалъун ватӀалъарав, гъос гъо бакӀалда жив вачӀине абун халгӀат, жиндир тӀасан ретӀунеб жо течӀонанигицин, гъосул хӀакъ букӀиналда жеги нахъе гъо бакӀал хутӀун букӀунила. فيحرم على غيره العالم الجلوس فيه بغير إذنه أو ظن رضاه. Цинги нехеца абураб мехалъ, гъосул хӀакъ гъо бакӀалда жеги нахъе хутӀун букӀунин абун, гӀузруялъе гӀоло гъо бакӀалдаса жив ватӀалъананани. Цингийила хӀарамаб букӀунила гьагъав чи горев чиясе, жиндаги лъалев, цо чи цеве ккун вукӀин гьагъаб бакӀалде, гъов цинги ватӀалъун вукӀин, ватӀалъаниги гъосул хӀакъ гъо бакӀалда жеги нахъе хутӀун букӀин жинда лъалев чиясе гъосул бакӀалда жив гӀодов чӀезе хӀарамаб бугела, жинда лъалев гъо бакӀалдаса гъов ватӀалъиялдалъун гъосул хӀакъ нахъе хутӀараб букӀин гъодинан лъалев, гъов горев цогидав чиясе гъова чӀезе хӀарамаб бугела, гъосул изнуги гьечӀогон яги жиндир ракӀал тӀад бергьунги гьечӀогон гъов разияв вукӀунин абун жив гьагъасул бакӀалда гӀодов чӀезе. Гьединан ракӀал тӀадги бергьун гьечӀонани, гъосул изнуги гьечӀонани, лъалев чиясе хӀарамаб бугела гьагъав чи гӀузруялъул ватӀалъун ананани, гьагъаб бакӀалда гӀодов чӀезе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги нехеца цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабизе, гьелда нахърилълъинеги Аллагьас нехее бигьаяблъун гьабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.